Amuktang yenglamo thamoise noknaba. Amuktang noklamo wakhalse penaba. Pukning changjo parakle. Thamoi langoi chalakle. Nungsibi nangi manglanda thamoise koi ninare. Khallaroi khankrabara wakhalladuna. Ningsinglaroi ningkrabara mikap ama phawba. Mamal leitrabara. Nafamda wahi khudingi arthaso. Tengthariba thamoisina chirol ni ninglabra. Themjilaroi khallabra thamoi gi ningai ase. Wangmada leplage ninglabra. Torban sige ipakaduda. Mami phawga tahalamdana. Tamoyai, nang ganjaga thauraba. Angawisidi. Yuga thaubra hairati khara mu phaido. Adudi nate ganja thaurabai. Malimda ahanba khongdarakpada palemi magi matam baktani. Nawami kaptam jaduna senglaba khomlangin biduna taibang chinjak jaraga ikutse samduna haina khongtang tambirakpa. Nongdamba mana minungsi leitana sena khaina anbiki. Palemi magi khomlanglaman khajik taphagu singan bidana. Mapam kaida koina chatuna thirabaso kesuk phangloi. Apokpi palemi magi minungsi oidokloi. Atopa kanagumba mana palemgi mahut silabaso phangloi palemgi thokjalde. Ichapi bana domtani sagai asigi ichat khaknatana tungi charal surol haiba masu leibani. Hayeng nangna pamna purakadori bai mawdo lekai gi khungi laigi thabak thoramda mang thaduna puthokpinaba kana ama leiroi.